Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bongkar Lenovo IO atau All-in-One F0BF BV. Ya, ini kita bongkar, ini mudah insyaallah. Taruh begini. Lalu ini tutup nih, tutup bawah. Tolak aja. Bismillahirrahmanirrahim. Tolak ke belakang. Udah ya? Ini mengganti apa? Ganti SSD. Ini SSD ya. Oke. Ini harddisknya. Tinggal kita tolak. Ini dia. Oke, kita ganti. Ya. Ada diganti ya. Pasang SSD. Ini bagus. Kita pasang balik. Pak SSD yang ini udah masuk. Oke. Tolak. Nah, udah masuk. Sekian, kita install lah. Sekian tutorialnya cara bongkar All-in-One F0 BV pasang SSD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.